maduho o Tuhan nami para siroha jala pardingkan basa asini roham don aku pangasahok kami di ngodunami ubahin margogo kami madalani ari-ari di ngodunami Jahoba Tuhan nami para siroha jala pardingkan basa marsangap jala marmulia mahoro di saliling di lelingna jala hok maha porsion nami mangikutoko di bagasat Tuhan Yesus martangnya kan Tuhan amin. Horas madihita saluhukna nahinokok ni Tuhatta di acara jepek alai maripola tatangi homahatani debata turpuk sadario di hari Selasa tanggal 3 November 2020 natar surat di Yesaya 70 ayat onom songonom madido mulak mahamu ale anak ni Israel tuibana natinu dalam munasitutu nasailaon. Di bahasa Indonesia dido bertobatlah hai orang Israel kepada dia yang sudah kamu tinggalkan jauh-jauh. Di sido sahani turpuhi dihita saluhukna nahina holongan itu hatta Yesus Kristus sada ilustrasi di tongan-tongan ni keluarga ditiki laudak danak meninggalkan natorasi meninggal hujabuna dak perdinoto natorasi sadia leleng tarbege mabarita ni danahi na disadai nganan duiba Roma natoras nai manuru halak natinadani anak naon asa dialah anak nai alai dangolo do pe anak nai tung maleng-leng pakilalani natoras nai tung hajib pakilalani natoras nai ilustrasi paingotok kita amanami inanami nang sudehi tatahe babua molonunga dilubahon tuhita dilubahon debata asamulak ngahita museti mana buasai komulak kita tu ibana sai tarpai made bata dihamulak molo pitaulahon nasalawan kahajahaton alai anggo de bata sai tarpai mado asamulak kita mangul di bagasa kasitongan maninggal hon hajahatoni taida noaing diturpuhon bohado hala Israel ditudal hon nasida do Jahoba Sebao buasa ditinggal hon nasida mana ditudal hon nasida Jahoba Sebao marhaposan nasida tu portijo marhaposan nasida tu hagogo ni Misir marhaposan nasida tu hagogo ni hoda molo tabereng dia sade molo diingok bangsa Israel boharo nasida uju tartaba di tanah Misir 40 tahun lelengna bah memang kau pakilalahon nasida do dang behutadda halak Misir dang behutonokku halak Misir ala dihajukaton nasida ala tartabak kami di sekolah 40 tahun lelengna ale tabereng diturkuhon terbukti babua dipangasahon nasida do hagogo ni Misir pola do di jalo nasida pangurupio siam Misir dan tu debata nasida majalo pangurupio jala jok do songoni akahita jol maon nunga taboto na somargogo portibion manaluho kagogo ni debata na somargogo portibion manula akan api namasa ni debata alai saya berusaha do hita neng manudal ho debata neng mangasahon hagogo portibion neng mangasahon kagogo tasadir mulak mari kita bertobat hiduplah di dalam kepercayaan kepada Tuhan Jahoba Sebao mangolu mahita di bagasan haporsiota tudalho maha portibion dan margogo portibion manaluho kagogo ni debata dan marhuaso portibion manudati nasinakapan ni debata alai saya nasau do nasinakap ni debata di ngolutta saya nasau do nasinakap ni debata di portibion unang betul dali debata ani hajahatomu
Ale tinggal ho mahajahatoni mangolu maho di bagasan hata ni debata. Akan awolo mangolu di bagasan hata ni debata. Akan awolo na mangolu di bagasan Jehovah Sebaot. Say na jupang ma pakirimon na mangolu. Jala jupak kita ma hanguluan na manotong. Bertobatlah, segera tinggalkan segala kejahatan. Jalan molo tengok jamita na di hari Minggu sia 2 Raja-Raja 23 ya sada 1 saplopat di pai baru, diperbaharui, direformasi. Baru lauta. Jangan pernah mendambakan kekuatan dunia ini untuk memahami kehidupan yang sedang berjalan. Alai haposi mari mata, haporsiai media mata. Ibana do mengatur honggulut to. Molo taida do di masa ni pandemi Covid-19. Tung manangi sedang tuk. Laho manaluhon. Hagugo ni virus na meti, virus corona. Alai ingot makamang do hotina. Debata tuk do. Debata marhuaso do. Molo di doko sodoi songo naik na ditongani laut na tung macai balga so nina Jesus pitor sod alani haposi ma Jesus di bagasan ngolum haposi ma Jehovah di bagasan ngolum una pangasahon hagugo oportibio ai satok kidoi sai na palu doi bahenon ni huaso nasiat Tuhan atong tuhatai mata tiap totong di bagasan ngulu taon manotong mahita mangulu di bagasan ibadah molo dilubahon Jehovah dilubahon de bata hala Israel diturpuhon adoraso madabu musai nasida tuhawa ngababel dang diingot nasida haji ni ngulu na tarbuang na ditanu misiri alai saya diulak pun nasida dope mangalo de bata saya diulak pun nasida dope manudali de bata ingot mah molo tatu dali de bata dalat Tuhan magwatta doi alai molo lam tapasol diri tatu de bata ingot molo palirpe molo hacip pe tatau alai gebe margogo hita jana makirim nale hono ni de bata ro tu hita hanguluan na manotta amen martangi yang mahita mauliati mari sobahor rohanami Tuhan ala asini rohamdo ubahin namar gogu hami madalani ari-ari di ngulunami molo hacit molo parirpe huai hami di tanoon ale dangga behutu dan hokami ho ale manotong mahami makka posiho manotong mahami mangihutok ko makka porseho di bagasan ngulunami ai ho malubu-lubu nami huasom do namar huaso di atas akan atino pamon huasom do namar huaso di hasianganon alani o Tuhan nami dang be hagogo portibio ku pangasah kami alai hagogo na syakui nama ku pangasah kami madalani ari-ari ni ngulu nami atau ngale Jehovah Tuhan nami hatam na paingotok kami di bagasat titio asamulak mahani manudalahon hajahatoni alai mangudu ma di bagasan hati goram pardosa do hami o Tuhan sayurasi me asatama kami gabi habaran ni pas-pasum di bagasan buarnya namu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami Tuhan amin horas mari kita salhuna Tuhan tanamad dongani jala mamasuna suita salhuna